Знауыры районы Нагуднийы хосгӕнӕндон Ныфс хоны йӕ ӕнӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕмты. Сӕрды сезонмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты коттеджтӕ, фӕхуыздӕр кодтой фӕндаджы уавӕр, сарӕзтой хид. Ныридӕгӕн райстой улӕфджыты фыццаг къорд. Хосгӕнӕн ваннӕтӕй дарддӕр ма хорз дзы ис уавӕртӕ рӕстӕг арвитынӕн дӕр. Доны сконд у уникалон. Советон дуджы дӕр ӕм цыдысты астӕуыстӕджыты, цармы ӕмӕ нуӕртты низтимӕ. Нӕуӕдзӕм азты улӕфӕндон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд ӕмӕ йӕ куысты сног кодта ӕрмӕстдӕр 2001 азы. Уырдӕм улӕфынмӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй дӕр. Мӕ фӕсунтӕс рыстыстуӕ мӕ къох, мӕ голиу къох нӕхъӕнӕ иуылдӕр рыстис. Фондз судзины сорыстон чъребой цӕрын нӕуи. Мӕ мын ницы боххуысти, хустӕн уӕсту-рӕстуру мӕ хустӕ тынг-тынг мӕ рыст. Мӕ бон ӕртыккаг бонмӕ скодтон мӕ уже дзӕбӕх уирӕн мӕ къох. Нал мын срысти, сывӕллӕттӕм фӕдзурдзӕн мӕнӕ телефонӕй кӕцӕй фӕдзурӕм, уый дӕр дзы дзӕбӕх рон, тынг ӕввахс рон ме ис мӕнӕ фӕллагӕ дӕр нӕ бакӕнӕм, ссӕм, фӕдзурӕм нӕ бинонтӕн, нӕ хабӕрттӕ фӕкӕнӕм. Хӕрд дӕр дзы бон ӕртӕ хатты тыхджын хорз хӕрд. Улӕфӕм, кӕрӕдзи мбарӕм, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕрцыдтӕн Зӕджыхъӕуӕй, алаз дӕр цӕуын байдайӕм, фӕлӕ фарон нӕ уыдтӕн мӕнӕ пандемийы тыххӕй. Нӕуи ӕз ма уыдтӕн, цыппар аз мыл куы цыди, гъеуӕд мӕ къахӕй къуылых цыдтӕн гыццылӕй, мӕм ӕрбакодтой, ам ацы рӕсугъддзинӕдтӕ нӕдӕр уыди. Вот это гыццылӕй ерысдӕриддӕр хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ерын алаз дӕр вӕййын байдайӕм, фӕлӕ фарон нӕ уыдтӕ, куыдӕй загътон, афтӕ. Тынг хорз ххуыс кӕны, даже ма Зӕджыхъӕуӕй бирӕтӕ, тынг бирӕтӕ ӕрцӕуын байдайынц сӕ здоровье ӕххуыс кӕной. Мӕ мын тынг ӕххуыс кӕны суставтӕ, стӕджытӕ иууылдӕр. Тынг довольны стӕм, тынг хорз нас принимать кӕнынц. Алыхатт дӕр Володяйы попросить скӕнӕм хицауы, мӕнӕн уый бынӕттӕ скӕнын байдайы. Вот, встречать нӕ кӕнынц. Обороны куыстон простой рядовой. Мӕ просто куы лӕудыстӕм, ӕд-иу озор двормӕ. Лӕг-иу бирӕ куы нал уыди, бадгӕ дӕр кодтам. Мӕ мӕ уазал баст. Мӕ мӕ къӕхтӕ рацыдысты, тынг мӕ рацыдысты. Мӕ бон сӕ сӕрын нӕ уыди. Мӕ мӕ къӕхтӕ рацыдысты, афтӕ мӕ бон сӕрын нӕ уыди. Строевой дӕр мӕ бон сӕрын нӕ уыди. Мӕ стӕй тыххӕй рацыдтӕн пенсийӕ. Мӕ ардӕм куыд ӕрбахаудтӕн? Ардӕм Валодяйы хӕстӕггонд мын фембӕлдтӕ ӕмӕ мын загъта, Рацу, дам, мӕ мад, ам дӕ къӕхтӕ фенджынӕн куыд дансты, цы дансты. Мӕ рацыдтӕн уырдӕм, хуыздӕр ын кӕнын байдайон, постоянно вӕййын байдайон. Мӕ мӕхи хуыздӕр, хуыздӕр кӕнын райдыдтон. Хосгӕнӕндоны 10 боны баулӕфын слӕудзӕн 12 500 сомы. Ацы аргъмӕ хауынц хосгӕнӕн ваннӕтӕ, хӕрд ӕмӕ хосгӕнӕндоны цӕрын. Хосгӕнӕндоны директор радзырдта коронавирусы апырхы ныхмӕ цы ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уыдон фӕдыл. Главный вопрос махӕн ацы у дезинфекция. Дезинфекция. Дезинфицирующий препараттӕ бирӕ балхӕдтам. Туалеты тыххӕй, столовой тыххӕй, ваннаты тыххӕй. Сӕттӕ алы хатт дӕр мӕ цӕй сыгъдӕг кӕнӕм, потому что ӕхуыдтӕг ӕз тас раз, ну, ахӕм низ низ есть COVID-19, алчидӕр надо, что предохранялись. Мӕнӕ 29 июня райстам адӕмы, 26 человек, ссыдысты улӕфынмӕ, 26 человек. Ӕмӕ уыдон райстам афтӕ, цӕмӕй сӕм справка сӕм хъуамӕ уа ахӕм мидӕг. Кӕнӕ сӕм хъуамӕ уа отрицательный тест на коронавирус, кӕнӕ сӕм хъуамӕ уа, ну алкӕмӕ дӕр ис ерын, кӕнӕ хъуамӕ уа сертификат, справка о вакцинации, сужин кӕд сарӕзта. Кӕнӕ йӕм хъуамӕ уа справка о содержании сӕхонынц мӕнӕ антител в нормальном состоянии. Дыууӕ аджы ӕрбацыдысты ахӕм справкӕтӕ, фӕстӕмӕ сӕ арвыстам. Мӕ позвонили, что они взяли справки, мӕ райсом ӕрсӕвджысты ардӕм улӕфынмӕ. Хосгӕнӕндоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ис бирӕ фӕндтӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ программӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма путевкӕтӕ самалгӕнӕн цы хуызы ис, уый фӕдыл дӕр. Приобретают путевки в Совпрофе Южной Осетии. Башавынч, уым ис объявление вӕййы, газетты вӕййы объявление, телевизоры вӕййы объявление. Ерын та дыккаг поток мах райсдзыстӕм 10 числойы. Значит, 10 число, субботамӕ. Адон асайджысты восьмое, дыууӕ бон мах дезинфекция саразджыстӕм. Продезинфицируют с ног до головы иуылдӕр. Улӕфджыты уавӕрмӕ йӕ хъус дары дохтыр. Сӕрмагондӕй зӕгъын хъӕуы ацы бынӕтты рӕсугъддзинадыл хосгӕнӕндоны алыварс ис цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ суадӕттӕ, чысыл уӕлдӕр та ӕхсӕрдзӕнтӕ. Сӕ уындӕй адӕймаджы зӕрдӕ исы ӕхцондзинад. Чилӕхсаты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ хицауады ӕххуысӕй ӕввахс рӕстӕджы аиуварсгонд ӕрцӕудзӕн иуыл стырдӕр проблемӕ, бауадздзысты йӕ электроэнергийы хахх. Бирӕ куысты сарӕзта Машаз, иннӕ гӕсгӕ. Ашаз сдӕриддӕр сугӕй конструкцияцӕджы ис фсӕйнагы конструкция, блошни хӕдзӕрттӕ иуылдӕр ссыдысты краска иуылдӕр. Тынг бирӕ Хъастивын зӕгъджӕн иу 50-60 банка краска нын бахӕрзи асырам. Нӕуӕгӕй хид сарӕзтам 12 на 10. Даргъ хид дзӕбӕх. Нӕуӕгӕйджы сарӕзтам иу хӕзар вагон уыди, фӕлӕ мах преобразовали мӕджы сарӕзтам хӕзар, можно сказать, полулюкс. Йӕ мидӕг ис дон, газ, шкаф, телевизор, алцыдӕр йӕ мидӕг и. Мобилон бастдзинад ӕмӕ интернеты цухдзинады фӕдыл дзургӕйӕ та хосгӕнӕндоны директор банысан кодта, зӕгъгӕ сын компани Мегафон баныфсӕвӕрдта, электроэнергийы хахх саразыны фӕстӕ сын лӕвары хуызы мобилон бастдзинад кӕй сараздзӕн, уый. Бузныг стӕм коллектив, адӕм, адӕм тынг райгонд сты, адӕм цин кӕнынц. Наконец-то 19 азы дӕргъы байдыдтой рухс аразын. Ардӕм мӕ рухс уже считай, что уже фӕуд кӕнынц. Мӕнӕ абон уже стъолбатӕ фӕуыдысты калд. Сте провод айвазысты мӕ. Мӕ нымадмӕ гӕсгӕ, ӕз уыйас нӕ зонын, ӕдчӕн 15 числомӕ рухс ам ссудчы. Стыр бузныг дӕр чидӕриддӕр бахӕс кодта аразынӕн, мӕ чидӕриддӕр кусынч, чидӕр бирӕ тынг зӕрдиаг кусынч, тынг хорз кусынч, мӕ цӕ тынг райгонд Абон ӕм ӕрмӕстдӕр ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны нысанмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма горӕты хъӕлӕба ӕмӕ тӕвдбонты баулӕфынмӕ дӕр. Бирӕтӕ фӕстӕмӕ раздӕхынц сӕ лӕдзгуытӕ ферохгӕнгӕйӕ ӕмӕ бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтимӕ. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».